Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo asinuya ang bareta sa oras na ini. Sa aga nagigibuhon ang huring regular session kan sanggunian panlungsod Naga kung sain kabali sa pangenot na temang pag-uurulayan iyo ang pag-aprobar kan 2024 budget kan lokal na gobyerno Naga asin ang service recognition incentive kan mga empleyado kan lokal na gobyerno. Inaasahan na matatapos ang deliberation sa 2024 budget kan lokal na gobyerno Naga bago matapos ang taon 2023. Sa iba pang bareta, alas 5:45 nin amay na pagkaaga mahali ang biyahe kan tren hali sa syudad kan Legazpi pasiring sa syudad ni Naga para sa PNR Naga Legazpi Naga reopening sa agang Miyerkules. Nakatalaan man maghampang ang magkaperang opisyal kan PNR hali sa Metro Manila para ipaliwanag ang kadagdagan na detalyes kan pagbuelta ka na sabing biyahe. Enot naman nagpahayag din positibong reaksyon ang nagkaperang konsihal kan lokal na gobyerno Naga sa kadagdagan na biyahe kan tren sa Bicolandia. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagosan ng mag-antabay sa One Media TV48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako si Antoinette Eduardo. Diyos mabalos kan sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Let's go Tigers! Bangon na! Simoy ng hangin, may saya. Paskong Ensyano, narito na. Paskong may bagong pag-asa. Let's go Tigers! Halika na! Ikwento
Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat.